Ja vaimu ei ole minuga koos palju aastaid olnud. Ma ei mäleta vaimu tõmbruses. Mäletad mind, ei mäleta. Hause. Mina ei teagi, kas ettevõttes sa töötasid. Mina töötasin ka, aga vist ma sain sinuga tuttavaks rahva tantsu kaudu, klubi kaudu. Ja sinu mees käis ka tantsimas, Aga kena tantsupaar käiksepad olid väga sümpaatsed minule ka. Ja alati meende jäänud. Aga minul mees tellis tema käest väga ilusat saapat. Tema tegi mulle. Ma olin nii uhke lennuväljan ja käisin saapad jalas ja nägin, kuidas mehed vaatasid. Niisugused saapad Venemaale ei olnud. Aga minul oli tänu sinule teatud johdada hausena. Ma ei mäleta, kukas mõtlen. Nii. Maimuga seob need väga tore sõprus viimasel ajal. Maimu on käinud minul külasmaal, väikene laps,
tyttö tyttäroni kanssa snailia tekimme, juttustamme. Siinä maani mielettän, että tytrukko oli huoliakkaista lopuksi. Ne haatu jo tämä näinkin kapusipä niin sukustina kuin sinua oma. Kyllä. A minua maha elän rahulikul ja mõttesin, että suvel oleks tahtnud rohkem kurte enda poole juttu ajama, sest alati on nii tore, kui kurtidega saame kokku, saab viibelda, saab seletada. Teised inimesed alati küsivad, kuidas sa oskad, kuidas sa saad aru, et kurtide keelest väga palju ei saa aru. Ma siin saan aru, ma saan sügavalt aru, kuidas kurtidel on täpselt samasugune iseloom, samasugune harusaamine elust. Et ei ole kurtid kõik rumalad, nagu paljud arvavad maal, hariduspuudud rumalad. Linnakurtid on kõik tublid, väga hästi räägivad, väga huvitavad juhtud. Ja maimu on eriti. Maimu teeb nalja, te räägib anekdoote, mõnikord naerame. Me soovime kõik sulle, soovime, et sa oleksid terve, tugev ja ikka vapralt käib edasi. Ära muretse, mis teised räägivad. Elu läheb ikka edasi. Ära arvesta teistega. Sinu elu on ikka oma elu. Sinul on omad mõtted, sina hoia tervist ja ole kõikidele tänulik, kui nad sind austavad. Täna meie kõik austame sind. Palju õnne, aga ära saa 140. No ei ole suur. 70 aitab. Maimu, meie maimu on nii tore olnud, et sinule ka on astunud trükkida nii kenasti. Siin on meie poolt kingitus. Üks sa siis ise tead, mis sa ostad. Ja seal... Siin on ilus päikeseline rood. Otu sinu süda täpselt samasti. Päikeseline rõõmust. Paljonna. Ole tubli. Kallis, kus laps. Kõik oli kubilt käsin. Tore aeg. Nii tore. Hiljem siin on kaks. Yeah.